"Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapa yang kenal dengan dirinyo, mangko inyo akan kenal dengan Tuhan. Jadikan tubuah kito salapan, ampek di lua, ampek di dalam. Ma nan ampek di lua? Urek, kulik, tulang, dagiang. Ma nan ampek di dalam? Ati, jantuang, rabu, buah pungguang. Rajonyo adolah, sia rajonyo? Hati. Bismillahi nur, nur ala nur. Alhamdulillahillazi khalaqan nur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin, tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allahumma innaka antal azizul kabir, wa nahnu ibadukaz zalilud daif. Allahumma sakhir lana umurana kama sakharta Fir'auna li Musa, wa lail lana quluban nas. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram. Baik, ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertamo dan utamo sakali, basyukur kito kapado Allah. Kalau kito mangaji daripado alif, mambilang daripado aso, sajak sabulan aia, duo bulan darah, tigo bulan limbago, ampek bulan mangko barnyawo. Setelah ditiupkan nyawo bayi di dalam kanduangan, di situ kito batimbang janji dengan Allah. Sahinggo sampai 9 bulan, ado nan kurang, ado nan balabiah. Kito diizinkan Allah untuk lahia ka muko bumi ko. Dari situ sampai kini, indak lapeh daripado nikmat dan rahmat Allah. Iyo tu. Hei, iyo tu. Jadi, sapanjang nikmat nan dibari Allah tadi, pacik arek gagam taguah, tagak indak bapaliang, duduak indak bakisah, untuak basyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Kemudian, salawat besertakan salam tidak lupa kita hadiahkan kepada Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecek Nabi, "Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya." Orang yang pelit adalah apabila disebut namaku di sisinya, mereka tidak mau berselawat kepadaku. Kalau basalawat kito samo-samo dulu baanyo. Yo liamuah awak mairiangan. Batua 20 urang nan malaiannyo, salabiah baa. Baliamuah awak mairiang basalawat samo-samo. Ma nan dapek tolong iriangan. Ma nan indak dapek, ngarik-ngarikan se muncuang, kan takah-takah dapek lo modelnyo tu. Yang ndak buliah anok je. Ya dong. Sallu wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Lai lasuah. Malasuah pado Misra Molai. Kalau lai ado kesenangan kito berselawat kepada Nabi, berarti lai ado harapan awak untuk masuk sarugo tu mah. Jangankan untuk berselawat kepada Nabi, membaca sisilah Nabi sajo, Allah berikan kito harta, anak-anak, cucu-cucu yang soleh. Apolai kito manyabuik sisilah Nabi sajo, Allah berikan kapado kito anak-anak, cucu-cucu yang soleh. Inilah beliau, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf Ka'ab bin Kusai bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Di dalam kitab Sirah Nabawiyah, siapa orang mengamalkan silsilah Nabi, akan Allah berikan anak-anak, cucu-cucu yang soleh. Kiro-kiro lai dapek di ustaz tu? Di jamaah lai dapek? Kalau ndak awak tanyo ka guru awak, baco pagi, baco patang. Allah berikan kito anak-anak, cucu-cucu yang soleh. Buya, lah awak amalkan, Buya. Dak ado anak awak yang saliah doh, Buya. Caliah jo sado alah yo nak. Anak awak baranak isuak a tibo di awak. Cucu awak, salah sorang akan ado manjadi anak yang soleh, walaupun anak dak ado. Kironyo cucu ndak lo ado doh yang soleh. Baranak cucu ko a tibo di awak lai. Cicit awak, salah sorang akan ado orang yang amalnya banyak, makrifatnya hebat kepada Allah. Seandainyo cicit indak lo doh. Cicit ko baranak a lai a tibo yo. Aku cucut di ko piuik. Kati aja lah lain nah. Artinyo silsilah-silsilah kito ka bawah akan ado manjadi anak-anak yang soleh seandainya mengamalkan silsilah Nabi. Mulai awak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yolah ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah, yang samo-samo dihormati pengurus masjid, dihormati panitia, dihormati Bapak Wali Nagari, dihormati Bapak Jorong, dihormati rombongan pengajian atau tarikat Syatariah, dihormati buya kito, guru-guru, alim ulama, duduak nan bacamin kitab, tagak basandi jo agamo, tahu di halal sarato haram, sah sarato batal, pandai badalia jo bahadis, pandai matan jo ma'ana, kok nahu usah dietong, kok saraf usah dibilang, ilmu pekah mayie sakali. Umpamo suluah bendang dalam nagari, palito nyalo dalam kampuang, cahayo bak matoari, tarang alam kasamonyo. Dihormati angku-angku niniak mamak, nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito. Dihormati ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, kok auih ka tampek mintak minum, kok litak ka tampek mintak makan. Dihormati para-para pemuda, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah, parik paga dalam kampuang, palawan onjak urang dalam nagari. Dihormati para-para pemudi, sunting negara. Kalau dalam Minangkabau disabuik ramo-ramo Minangkabau. Awak rancak bulu baminyak baliak balah, bakutiko mangkonyo nampak, basamo mangko kalua. Apabila ada perihal keagamaan dalam suatu negeri, baru nampak nak gadih Minangkabau babonduang kalua rumah. Apabila ada perihal adat dalam suatu kampuang, baru kalua nak gadih Minang samo-samo. Takah tu dulu. Kini lai takah tu jo, Pak. Lain je lah, ya nak. Capek salasai urusan, nah. Dihormati seluruh kito, kaum muslimin wal muslimat, khusus kito yang di dalam musajik, ditahan dek lantai, disingkok dek atok, dipaga dek dindiang. Dari muko sampai ka lakang, dari nan ketek sampai nan gadang, dari nan gadih sampai nan bujang, dari nan alun tumbuah gigi sampai nan alah tumbuah gigi, dari nan maakuak-akuak sampai nan masih manyalang incek matonyo. Itu tu ambo hormati je sadolahnyo. Talabiah dahulu, ibu bapak, ambo susun jari sapuluah, takuakan kapalo nan satu, acuang ka lutuik nan duo, minta maaf kapado ibu bapak. Dalam ambo manyampaikan beko, dek banyak ragu tibo, dek lamo lupo datang, manusia basipaik kilaf-kilafan. Lunak kecek ambo kareh tibo di ibu bapak. Lain lubuak, lain ikannyo, Pak, lain padang, lain hilalang. Singkokkan pintu, kanakkan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu. Baa dek kito nan basamo lai ka babari maaf ambo? Kati ambo laki sudah lai ko, ha? Kali ni baa ado lah diagiah maaf, ah. Ayolah, ibu bapak. Jadi, sabalun disabuik kaji sapatah duo patah, paralu lo ndak ambo perkenalan diri? Iyo. Iyolah. Jadi, ibu bapak, kok namo ambo Megi Rizky. Sudah tu tamat ambo di Pondok Pesantren Nurul Yakin Ringan-Ringan, Lubuak Aluang, Pakandangan, dapek gala Tuanku Imam Malin Nan Basa. Tu gala ambo. Kok bantuak ambo ko takah ko. Ndak kurang, ndak labiah, pas takah ko bana. Jadi, kok sobo ibu bapak di jalan takah ko modenyo tu ambo tu mah. Jan ragu lo lai. Kok kampuang ambo di Tanah Datar, Pitalah Bungo Tanjuang. Ah, ibu bapak tanyoan lai. Suku ambo Jambak. Ado urang suku Jambak di siko? Hah? Lai, badunsanak awak tu. Ah, suku urang di siko lai. Tanjuang ado. Ah, suku siko. Piliang. Piliang ado. Kawan dari induak ambo sukunyo Piliang. Jadi, badunsanak jo awak tu. Pokoknyo awak ko badunsanak jo sadolah. Lah, ah, tanyo lai. Olah baurang rumah angku, ambo lah baurang rumah. Ah. Iyolah, ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah. Biasonyo awak mangaji ko sampai jam bara? Sampai sudah je. Kali ndak baa sampai sudah je dibuek. Wak ndak lamo-lamo, ndak enak, tapi salamaik dulang lah beko, ye. Lai tahu ibu bapak siko salamaik dulang tu? Lai. Ayolah. Lah, jadi sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, sabanyak apo ilmu nan Allah titipkan ka diri ambo malam kini, itulah nan ka dapek ibu bapak danga. Ilmu aku, ilmu Allah, ilmu Tuhan sandirinyo. Dek karano ilmu Allah, mangko tahu aku. Kalau ilmu pulang kapado Allah, alah bodoh diri aku. Sakalai ambiak ka Silendang, pambaok anak turun mandi, ka Turap ka Tarawang. Jo adaik ambo mangapalang, jo sarak jauah sakali, alemu takurang-kurang. Dek maingek kato Nabi, "Balighu anni walau ayah," sampaikan kebaikan itu walaupun satu ayat, ajak orang berbuat baik walaupun sedikit demi sedikit. Iyo toh? Jadi, baa yo sapakaik awak ka dikajian lai? Baa yo mintak kajian lai. Yo sapakaik dikajian lai. Biasonyo kami nan dikajian ko urang nan lah mati. Ka mandanga kajian, ah. Iyolah, ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sekarang kita sudah memasuki tahun baru, betul? Alhamdulillah, Allah berikan nikmat dengan bertambahnya umur kita. Hakikatnya adalah berkurangnya umur kita. Bilangannya bertambah, tapi umur kita pada hakikatnya dikurangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, dengan bertambahnya tahun ini, bersyukur kita kepada Allah. Allah masih berikan kita kesempatan untuk hidup. Betul? Betul? Maka dari itu, kesempatan ini, ibu bapak, hendaklah kita gunakan dengan baik. Hendaklah kita, nikmat yang Allah berikan ini, kita pergunakan dengan hal-hal kebaikan. Maka dari itu, tahun baru adalah pertama mulainya diri kita untuk menghisab diri kita. Pada tahun-tahun kemarin kurang amal ibadat kita. Pada tahun ini kita tekadkan dalam hati kita untuk mengkuatkan amal ibadat. Tahun patang masih jarang-jarang ka surau, jarang-jarang ka musajik. Tahun kini kuatkan hati untuk hal itu. Tahun kemarin masih ompong-ompong wirid pangajiannyo. Kadang wiridnyo sakali 15 hari, kok kaji tarikat, kok kaji wirid mingguannyo tu bulan inilah. Biaso sakali saminggu atau sakali 15 hari yang ditetapkan. Biasonyo umpang-umpang, ompong-ompong, kadang tibo, kadang indak, kadang tibo, kadang indak. Kadang menang setan, kadang lai menang Muhammad. Ya tu, untuk tahun ke depannyo, kita tekadkan dalam hati kita untuk meningkatkan kualitas ibadah kita. Mulai kita untuk menghisab diri kita. Iyo tu. Biaso tahun dulu banyak gunjiangnyo. Tahun kini agak kurang bagunjiang lai. Tahun dulu sibuk maurih urang je. Tahun kini sibuk maurus dirinyo. Awak yang banyak doso, awak yang banyak kurangnyo ibadah. Kebanyakan awak ko kan sibuk maurus di luar diri kito. Ya ndak? Tu mangkonyo ibu bapak rancak kito mangaji tarikat. Kalau kito tarikat Syatari, kan kito mangkaji diri awak je, ndak, ya? Ah, tu. Jadi, ko rancaknyo awak mangaji. Kanu yang dikaji tu diri awak. Kato Nabi, pepatah mangatokan, ado mangatokan iko hadis, ado mangatokan kaul orang arif, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapa yang kenal dengan dirinyo, mangko inyo kan kenal dengan Tuhannyo. Maka sibuklah kito mangurus diri awak surang. Mangkaji diri awak. Mako kito akan kenal siapo hakikatnyo Tuhan kito. Iyo, Bu? Hui. Iyo. Ana awak iyoan. Sibuk awak untuk menghisab diri awak surang. Jan sibuk jo maurih urang lai. Yang namonyo gunjiang. Ya nak, iri hati, dengki hati, busuak hati. Ah, jago hati awak tu. Dijadikan tubuah kito salapan, ampek di lua, ampek di dalam. Ma nan ampek di lua? Urek, kulik, tulang, dagiang. Ma nan ampek di dalam? Hati, jantuang, rabu, buah pungguang. Rajonyo adolah, sia rajonyo? Hati. Nan ndak ati wak nak ka pai ka Dharmasraya, ado tingga kapalo di rumah. Karano rajo di batang tubuah hati. Aku paralu kito barasiahkan hati kito. Mangkaji diri awak. Mangkaji tubuah kito. Iyo, Bu? Nan ati sadolahnyo, nan sampik ha, nan lapang ha, nan sadiah ha, nan iri ha, nan dangki ha, nan busuak ha, nan kanai, nan jatuah. Nah, ati sadolahnyo. Ah, ko paralu kito menghisab diri awak. Jan lai sibuk jo urang lain. Ko kadang urang mambali TV, paruiknyo nan sakik. Urang mambali oto, giginyo nan sakik. Urang mambuek rumah baru, nyo pai ka rumah sakik. "Pak Doktor, ukua tensi wak, Pak Doktor." Diukua dek doktor, "Ko tensi Ibu tinggi ko, 200 ko mah." "Biasonyo bara?" "Biaso li normalnyo, Pak Doktor, 120 ah kayaknyo." "Baa tu capek ko naiaknyo?" "Antahlah, tetangga den mambuek rumah baru, antah dari ma lo pitih dapek dinyo tu." Dek ati indak barasiah. Ha, ko mulai kito menghisab diri awak. Kurang lai iri ati, dengki ati, gunjiang, fitnah, adu domba. Kito kurangi, kito hindarkan. Ya nak, jan bagunjiang lai ndak? Berarti kan iyo soalan kato. Kadang-kadang gunjiang ko murah je dek awak. Kadang tarago bali samba jo kalua. Eh, lai tadanga dek kau. Lai dapek kaba kau, laki si anu tu yo ndak di rumah je lah. Laki urang ado deh. Eh, urang ko dibaleh lo dek nyo. Nyo sabana dek kau ndak dek laki jo ge kau dido. Mintuo paja tu cilako. Nah, mintuo urang lo nan tabaco, Pak. Dek ati tu lah sakik ka urang. Jadi, ko paralu kito jago, ha. Untuk memaknai tahun baru, mulai kito menghisab diri kito, menghitung diri kito, nan mangkaji diri awak. Naknyo salamaik diri awak. Iyo tu. Ha, buat kito, mano yang telah masuk ngaji tarekat, buat kaji-kajian tarekat. Kuat mewiridkan kajian-kajian tuo awak tu, supayo ndak tahu, nak tahu di awak sia akikaik diri awak. Jan awak sangko diri awak akikaik nan tonggok-onggok ko dak. Kan macam-macam onggok eh ko ah. Ya tu. Pado hakikatnyo, ibu bapak, ndak iko diri kito lah. Dari ma awak mangatahui diri tu, tantu kito kaji daripado diri jasmani. Kalau tibo urang tarekat Naqsyabandi yang bersisilahkan sampai ka ateh kapado Abu Bakar As-Siddiq, bagi urang yang tarekat Syatariah, seandainyo mangaji sisilahnyo ka ateh, tibo kapado sahabat Nabi, Ali bin Abi Thalib, mana mereka yang di tarekat Saman, seandai mereka mengkaji sisilahnyo ka ateh, tibo kapado sahabat Nabi, Umar bin Khattab, mereka yang di tarekat Salziliyah, mengaji tarekatnyo ka ateh, sisilahnyo tibo kapado sahabat Nabi, Utsman bin Affan. Walaupun berbeda-beda jalan kita menuju Allah, hakikatnyo kito akan sampai kapado Allah. Nah, mulai kito menghisab diri awak. Kaduo, hijrah dari hal yang kurang kita dahulunya, mulai kita hijrah. Yo, Bu. Bahijrah. Biasonyo dulu pamaleh ka surau. Kini rajin ka surau. Biasonyo dahulu, tahun dulu, inyo ko pamaleh untuak mangaji. Tahun kini, rajin ngaji. Takah tu memaknai, mulai kito hijrah. Biaso dak taturik-turik surau ko doh. Dak taturik-turik musajik doh. Mulai tahun sampai ke depannyo kito turuik musajik atau surau. Ndak paralu kito hiraukan kaul-kaul Abu Jahal. Bato kaul-kaul Abu Jahal, kato-kato Abu Jahal. Abu Jahal, Abu Lahab tu pancemeeh, Pak. Ndak awak aja dah. Ya tu, Nabi awak dulu pun dicemeeh. Katiko Nabi Isra Mi'raj, turun Nabi tibo di bawah, dicaritokan kapado Abu Lahab tentang Isra Mi'raj Nabi ko. Dicemeeh di Abu Lahab dak? Dicemeeh, Pak. Kalau awak mangkaji Isra Mi'raj, nan Abu Lahab, Abu Jahal, iyolah mati, ibu bapak. Tapi nan sipaik-sipaiknyo masih ado. Pancimeh. Lah rajin awak pi sumayang ka surau, ka musajik. Tibolah nampak dek kawannyo. Eh, bilo lo ang jadi muslimin ko? Nah, kan cemeh Abu Jahal namo tu. Eh, lah ka musajik lo ang kini ko mah. Ni ndak ka tabaliak musajik dek ang ko. Itu tu adalah cimeeh-cimeeh Abu Lahab atau Abu Jahal. Kito jangan hiraukan. Mulai kito berhijrah dari hal itu. Yang dahulunyo kurang berselawat kapado Nabi, untuk tahun ini perkuatkan bersalawat. Dulunyo maleh baco Quran, tahun kini rajin awak baco Quran. Yo, ibu bapak, 114 surek, 6.666 ayat manjadi pakaian kito dalam hidup Al-Quran, ibu bapak. Dalam kitab Nasaihul Ibad diterangkan bahwasanya ado benteng orang beriman tigo. Salah satunya adalah orang yang rajin membaca Al-Quran. Dalam kitab Durratun Nasihin, sorga rindu kepada empat golongan manusia. Salah satunya orang yang membaca Al-Quran. Ado limo tubuah urang yang dak termakan oleh bumi. Salah satunyo adalah orang yang rajin mambaco Al-Quran. Mako dari itu, iktikadkan. Sakali saumua iduik, dia sahandaknyo tamaik dek awak Al-Quran ko. Itulah samada-mada awak tu. Jaleh tu. Tamaik Quran ko ndak, Pak? Baco Al-Quran tu. Ansua-ansua. Misalnyo kini, Pak, kini salaman. Bisuak, tambah lo salaman. Bisuak, tambah salaman lai. Tamaik dek awak Al-Quran manjadi hujah esok di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo tu, Bu? Iyo tu. Ana wa iyoan. Ha, mulai kito lai menamatkan Al-Quran. Mulai taun iko sampai ke depannyo bara khatam kito Al-Quran. Yo. Setelah itu baru kito dalami Al-Quran, mendengarkan pengajian atau mengaji dengan guru-guru awak. Apa perintah dalam Al-Quran? Contoh, Allah larang kito dalam Al-Quran dikatakan, "Makanlah makanan yang halal, jangan engkau makan makanan yang haram." Baa itu bana, Buya Piliah. Karano, ibu bapak, kalau kito masih di nan haram atau masih di nan kasa, akan payah ibu bapak bermakrifat kepada Allah. Kok anggoto ka dibawa untuak baibadaik, payah, maleh, karano masih tano di nan haram. Iyo tu, indahkan makanan-makanan yang haram. Itu yang membuat payah makrifat, salah satunyo, payah makrifat kepada Allah. Dari Rumbai ka Pariaman jalan tabantang 3 kilo. Kok lai pandai mancari Tuhan, alun dikakok alah taraso. Salah satu penghalangnyo adalah tapaku di nan kasa, tapaku di nan haram. Indahkan dulu makan-makan yang haram. Awak di siko ko mungkin lah tahu nan haram-haram, yo nak? Dak ado doh lai nan makan-makan yang haram. Ado jo ibu-ibu di siko mambuek pangek ula, randang mancik, gulai kapalo baruak. Ado buek kapalo lauaknyo, yo. Baa tu ndak awak buek randang mancik tu, gai? Karano awak lah tahu itu haram. Tapi di ma awak banyak kanai? Di sabab awak banyak kanai, Bapak. Di sebab. Nyo sebabnyo ko yang manjadian tu haram. Zatnyo halal, tapi dek sabab karajo jadi haram. Contoh, pulang awak sumbayang 40 contohnyo. Siko ado sumbayang 40 yo? Contoh, contohnyo ko pulang awak sumbayang 40, pulang awak sumbayang. Awak ambiak daun kunyik urang. Yo tu. Ambiak sajo daun kunyik urang. Pado dasarnyo daun kunyik tu halal, tapi dek sabab bacilok, jadi haram. Tu baa caronyo, Buya? Mintak karilaan dulu. Piak, mintak den daun kunyik kau gak duo lai, Piak, yo. Dek duo lai tu kau mintak-mintak, nah lo ambiak lah. Baru ambiak. Bara lai ambiak? Ambiaknyo ampek lai je dah. Yo nak, berarti haram duo, halal duo. Nyo mintak duo lai, ambiak ampek lai. Jadi di siko ko ibu bapak harus jaleh akadnyo lai. Ibu di kajian fikih. Iyo ndak? Iyo bana. Pulang awak sumbayang, jatuah durian urang ciek batinggan tu baambiak. Ha, baambiak. Jujur bana mah. Kok iyo baambiak, halalkan dulu. Baok ka urang punyo, Piak, durian ko jatuah tadi ciek, Piak, aden baok pulang yo. Eh, ciek tu ka kau mintak-mintak lah tu, ambiak lah. Tu halal tu. Tapi caliak caro jaweknyo lo. Piak, durian ko dapek di den tadi, Piak, sudah sumbayang asa. Den baok pulang deh. Yo dapek di kau eh. Aden dari pagi munyian ndak dapek-dapek di den di kau dah. Babaok jo pulang tu. Dah. Ah, caliak dulu nan ka masuak ka batang tubuah kito ko dulu. Awalnyo, Pak. Baa takah tu, Ngku. Katiko Nabi Isra Mi'raj, dipangakan Nabi dulu. Dibarasiahkan, ha? Dalam kitab Dardir, mambarasiahkan hati Nabi tu ndak langsung hati Nabi doh. Dari cangkuak lihia sampai satampuak bawah pusek dibadah tu. Bato dari cangkuak lihia ko lo. Nabi mega isyarat, kok kito pengen sampai kapado Allah, bermakrifat kapado Allah, lamak ubudiah kito kapado Tuhan, caliak nan ka dimakan, nan ka masuak ka dalam batang tubuah. Wah, koroh-koroh. Kalau di ambo namonyo ko koroh-koroh ko. Siko apo namonyo ko? Karangkuangan ko. Nan masuak ka dalam karangkuang tu lo filter, kecek Nabi. Itu hikmah tu. Kabau, jawi, koroh-koroh kan gadang tu. Nan masuak mungkin rumpuik ciek sajo, Bapak. Awak manusia ko koroh-koroh awak lai ndak sagadang jawi tu bana tu. Pi jo jawi-jawi tu bisa masuak dek awak. Iyo ndak? Ako bahayo awak manusia. Nan manih masuak, nan masam, nan paik, nan kalek, nan amba, bahkan jo aspal-aspal lagi masuak. Semen-semen, kareke-kareke, sagalo masuak dek awak. Jadi, tolong filter nan ka masuak tu dulu. Indahkan yang haram-haram. Yo, ibu bapak. Yo tu. Batanyo ambo ka ibu-ibu je lai. Ibu-ibu kok ka pasa ka ma? Contohlah, pai wak ka pasa surang-surang nak di nagari wak tu. Pai wak ka pasa diagiah dek suami awak, dek uda awak. Siko ka suami tu bapo, bauda, baajo, baabang, babebeb. Bauda doh. Contoh, diagiahnyo dek uda awak lanjo ka pakan mambali pakan nasi. Sakali saminggu 300 ribu. Lai cukuik? Indak, tambah lanjo, Pak. Ah, 400 lai cukuik? Indak, tambahan, Pak. Yo, sakali saminggu lanjo umah ko. 500 lai cukuik? Indak, induak-induak ko, Pak, ndak ado nan cukuik ka pitih ni, ado ka? Ah, pandai-pandai awak ka pasa, contohnyo 300. Itulah pandai-pandai bana bali pakan nasi, ya nah. Diagiah dek suami awak pitih 300, biasonyo sakali saminggu bali pakan nasi. Bali samba. Kiro indak ado angin, indak ado ujan, nyo agiahnyo sakali saminggu sajuta. Batanyoan atau aniang sajo? Ah, aniang so lai. Takah ko induak-induak siko kalau lah dapek pitih tu aniang so lai. Dak tantu dinyo kok dari ma dapek rezeki, dak tantu doh. Lai batanyoan. Ah, tanyoan tu, biaso 300 kini tu banyak ko lai. Batanyoan ndak tu, Bu, dari ma uda dapek pitih sabanyak ko, Da? Iduik kan payah kini. Kok dari yang haram bialah indak ge, Da. Takah tu ndak nyawa. Tolong uda katon dari ma dapek pitih nan sabanyak ko. Aniang jolah kau. Alhamdulillah, nomor nan limo angko tu lai kalua. Oh, kalua nomor limo angko tu, Da. Awak tadi malam mimpi lo mah, Da. Kadang-kadang dulu buya baiyo-iyo laki bini masang beteh kadang. Ma nabata minal haram, kato Nabi, apa-apa yang tumbuh dari yang haram, narako kauntuaknyo. Jadi, tolong filter nan ka masuak ka batang tubuah awak ka. Iyo tu. Tanyo ka apak-apak, "Pak-pak, teh talua tu pado dasarnyo halal atau haram?" Halal. Tapi dek sabab sia kalah mambayia? Baa jadinyo? Baa jadinyo? Haram lah tahu awak. Iyo tu. Nyo halal pado dasar, tapi dek sabab sia kalah mambayia tu jadi haram. Kadang ado lo datang ka ungku, "Ungku, ungku, haram-haram saketek kan ndak baa doh, Ngku." Ma tak ndak baanyo, cek wak. Salamo ambo mangaji, bia saketek, bia banyak, pado haramnyo samo, manjadi darah dagiang di batang tubuah awak. Indaknyo ado lo ungkunyo manyabuik, ado lo sutaiknyo nyabuik, yo aja. Kironyo ado lo ustadnyo nan manyabuik, kok haram-haram saketek ndak ado. Kok haram-haram, kalau banyak haramnyo, tu iyo haram tu. Tapi kok saketek, Sia ustaznyo, cek awak. Ndak boleh ngato ustaz e doh. Batua takah tu katonyo. Ko caritonyo, ya. Kami maadoan makan basamo di musajik. Kami baok bareh dari rumah surang-surang. Kami masak. Kami baililah maco ketek-ketek tu, Buya. Kami goreang. Makan pakai daun tu, Buya. Ado kawan ko, Buya. Ikan larangan urang nan dibaliangnyo. Ikan larangan tu nan ditangkoknyo, ya. Dibakanyo lamak-lamak tu. Sudah tu pas ka makan, acek ketua pemuda tu. Ah, imbau ustaz nan imam di musajik tu. Ah, ustaznyo mudo lo baru kan. Imbau ustaz tu, makan basamo jo ustaz tu langsuang. Kecek ketua pemuda ni, imbau lo ustaz tu. Urang lah makan badaun. Ah, kecek pemuda ko, "Ustaz, ustaz, kok nasi ko lai halal ko mah, ustaz? Ko di rumah kami surang-surang babaok ko mah. Kok lauak nan ketek-ketek ko, ko halal ko, ustaz? Ko babali ka kadai si Ano tadi ko mah. Tapi kok ikan baka nan lamak tu yo lubuak si Ano nan babukak tadi mah, ustaz. Iyo jo lauak ketek-ketek tu, ustaz makan deh." "Makan, makan, makan lai," cek urang lain. Basanto urang makan sadoalahnyo, bah. Balapiah tangan urang ka ikan baka tadi, nan bamaliang tadi. "Ustaz tadi bo jati jo lauak-lauak ketek tu sayo makan. Ndak tahan dek ustaz ko lai, dikupiaknyo lah ikan tadi saketek." "Haram tu, ustaz," cek pemuda tu kan. "Haram-haram setek, ndak baa," kecek kalian. Ah, siko lah dapek gaji dia. Kalau haram-haram setek, ya ndak haram. Kok taro-taro teh talua tu ndak haram tu doh. Tapi kalau taro pitih 5 juta, 10 juta, ya haram tu. Jadi bia saketek, bia banyak, pado dasarnyo manjadilah dagiang di batang tubuah awak. Jadi hindarkan yang haram, haram. Ah, tu isi dari Al-Quran. Alah tu. Setelah itu, ibu bapak, apa perintah dalam Al-Quran? Birrul walidain, berbuat baik kepada kedua orang tua. Habib Umar bin Hafiz mengatakan, "Jadikan orang tuamu raja, maka rezekimu akan seperti rezekinya para raja." Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridha Allah terletak pada ridha orang tua, murka Allah terletak pada murka orang tua. Jadi, ibu bapak, kalau pengen iduik awak sukses, muliakan induak bapak awak, urang tuo awak. Ko kadang ibu bapak, ibu awak, lah tuo induaknyo, ayahnyo diantan ka pati jompo. Sedangkan dari ketek awak digadangkan, nyamuak saikua dihalaukan. Sikola anak urang, nak awak sikola lo ndak? Yo takah tu. Basipeda anak urang, yo takah tu seorang urang tuo. Takah tu lah manggadangkan anak. Tapi seandainyo kito ibu bapak durako kapado ibu bapak kito, sabalun mati, kito akan diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silahkan lihat di dalam kitab Mukhtarul Hadis. Orang yang mendurhakai orang tuonyo, sabalun mati akan diazab Allah. Jadi, muliakan orang tuo awak. Ko kadang durako ka induak bapak, eh. Ado kejadian di suatu kampuang, ibu bapak, maranyuak ko urang gaeknyo, disuruah dek urang gaeknyo pulang sakolah maambiak aia. Ah, nyo maranyuak langsuang pai ka kamar, diampehnyo pintu. Putuih jari ndak tahu e dah. Langsuang diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ati urang tuo ko sandai taibo, aras Allah akan bergoncang. Maka hilanglah keberkahan hidup kito di dunia. Ah, sajo nan awak kakok ndak salamaik. Ko ado bajoin jo kawan, kawan ko mangicuah awak jo taruih. Ndak salamaik, caliak dulu, baa hubungan kito dengan urang tuo awak. Kadang dapek sahari, abih sahari. Iduik di rumah tanggo, bacakak je taruih. Iduik bansaik, pi bacakak. Kalau ndak ado kenikmatan, caliak dulu. Baa hubungan kito jo urang tuo. Yo tu. Kok tibo di laki-laki, Lah babini, induak ndak tasilau-silau lai. Ko kalau tibo di laki-laki ko, jadi anak durako, wak. Ndak tacaliak-caliak induak dah lai. Kok jauah ni induak kan ado telepon kini. Di urang gaek tu ibu bapak nan paralu ditanyoan kabanyo, iyo ndak, Bu? Lah makan, Mak? Lai siek-siek jo, Mak, sanang tu urang gaek. Ko sudah babini, sibuk jo bini rancak je. Induak ndak tajalang-jalang, induak ndak tatanyo-tanyoan. Pindah apak-apak di siko doh, ha. Yang di Manado tu. Ya. Di Manado tu. Ya tu. Jadi muliakan orang tua. Jadi anak durako awak, taibo ati urang gaek awak. Baa ka barakaik dalam, baa pancarian ka berkah, baa rasaki ka kambang. Sedangkan urang tuo yang mangasuah awak dari ketek sampai gadang, itu tu kito sio-siokan. Itu malaikat khusus yang mendoakan kehidupan awak. Kini ko anak laki-laki lah manikah, induak ko tinggal di rumah anak padusinyo, muncuang anak padusi ko tajam lo ka induak. Taibo ati urang gaek, jauah taibo ati urang gaek. Kadang amuah urang gaeknyo di pati jompo pado di rumah anaknyo. Takah ko kan sadiah awak ibu bapak. Baa awak ka urang gaek awak ibu bapak, anak awak salah surang akan dibuek Allah takah itu ka awak. Yakinlah awak tu. Satu orang ibu bisa mengasuh 10 anaknya, tapi 10 anak belum sanggup, belum tentu akan bisa mengasuh satu orang ibunya. Betul? Kalau lah gaek awak, Bu, kadang diopor-opor nyo di anak. Kasuahlah di kau, kan iyo sayang ka kau dulu mah. Kasuahlah di kau, den kalau ka mangasuah ko indak doh, pi kalau pitih den kiriman. Kan banyak takah tu kini, Pak. Baik duit ka berkah. Akan banyak masalah kito dalam hiduik. Ko, Pak. Jadi, caliak urang gaek waktu ko beda nagari, silau gak sakali saminggu, sakurang-kurang ko jauah tatanyoan kabanyo. Iyo tu. Iyo tu. Ko kadang sibuk jo bini aja. Bamacam-macam dunia sayang, indak sasangaik sayangnyo bundo, walau ka baa hatinyo berang, badan mularaik, nyo sayang jo. Sakik awak di rumah bini awak, talatak sakik ati urang tuo ibo jo mancaliak awak. Lain pulo, Pak, sayangnyo bini. Ko sayang bini dia lah ko, ha. Badan dipuji katiko banyak pitih. Pitih labiah, inyo lah banci, nyo bungkuihan kain, nyo suruah pai. Tapi indak sadonyo bini, dalam 1000 ciek tajadi. Ha, ya. Ndak lo sado alah, jan berang lo gambo. Ya tu, ndak lo sado alah. Apa? Jadi, jan awak beko urang gaek awak tasisiwan, bini awak durako lo nan dapek kironyo. Lapeh sado alah dek awak. Yo ndak? Ah, tolong kito muliakan urang gaek awak. Di urang gaek ko, kalau lah tuo tu kan ati acok paibo. Yo ndak? Indak disaponyo di anak ati. Yo takah tu ko lah gaek. Takareh anak mangecek saketek ati. Ndak diagiah anak pitih balanjo ati. Ah, tibo jo tu. Tapi ado ratoknyo mah, ratok urang tuo, pengen mandanga ndak? Sajaknyo badan kini lah tuo, tinggi rasonyo pandakian. Ati di dalam acok paibo, mangana untuang parasaian ko manak oi. Mato lah kabua kok tulang kini lah lamah, bajalan jauah nan indak badayo lai. Jangik lah kandua kok tagak kini lah guyah, tungkek sabatang dibaok patang jo pagi. Kok lai baranak mujua ado nan mambaleh guno, untuang lai ado urang nan mambari makan. Tapi kok nyampang dapek anak nan durako, nasib ka sia ondeh nak ka dikadukan. Ah, sadiah. Tambuah nak. Sajak mudo iduik diseso parasaian, alun lai ado ondeh nak mancubo sanang. Amal ibadaik acok pulo talalaikan, wakatu bundo ondeh nak manggadangkan anak. Panyakik tuo kini lah mulai taraso, salero patah, makan nan tak lamak lai. Manunggu mauik iyo akan ka mambao, baalah nasib ondeh nak di akiraik nanti. Amak tu lah ibo nati, tu lah maruik-ruik mato. Ya, sadiah. Lah di awak bana tapeknyo ko. Jadi baa anak awak ka awak, baa gambaran awak kapado urang gaek awak. Durako awak ka urang gaek awak, mambuek ibo urang gaek awak, salah surang anak awak akan takah itu kapado awak. Jadi, untuk kesuksesan hidup kito, muliakan orang tuo awak. Ya, Bung? Alah tu. Terakhir, ibu bapak, perbanyak kito, isi dalam Al-Quran. Banyak ayat-ayat yang menerangkan untuk perbanyak berzikir. Di antara kalimat-kalimat zikir, penghulu zikir adalah kalimat la ilaha. Banyak kalimat zikir, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la haula wala quwata illa billah. Banyak kalimat-kalimat zikir, tapi penghulunya adalah kalimat tauhid la ilaha illallah. Perbanyak kito berzikir itu, ibu bapak. Baik itu di masjid, di surau, ataupun di rumah-rumah kito. Bahkan dikatokan, "Man qala la ilaha illallah sab'ina alfan, fahuwa fida'un minan nar." Siapa orang yang mewiridkan zikir, ado simpanan zikirnyo, la ilaha illallah 70.000 kali, itu menjadi tebusan untuk api narako. Jadi awak ado tebusan zikir awak 70, ni untuk almarhum induak awak, ni untuk almarhum ayah awak. Fida'un minan nar, kata Nabi. Itu akan menjadi tebusan daripado api narako. Pabanyak zikir tu. La ilaha. Ko kadang ado lo tiok-tiok musajik, ciek-ciek musajik, pak, mulai su imam ni maco la ilaha illallah, tabang ambua kalua. Seandainya mereka mengetahui isi daripada kalimat itu, walaupun berat lidahnya mengucapkan, orang yang membaca kalimat itu ia dengarkan, tidak akan ia meninggalkan. Seandainya tahu isi kulimah. Yo tu. Ado kisah, cek ibu bapak. Ado ustad ko punyo buruang beo. Itu ibu-ibu, buruang beo. Diajan dek ustad ko beo ko, diajan dek buya ko beo ko maco kulimah. Pandai beo ko. Paiak ka rumah buya tu, "Assalamualaikum, Buya." Beo ko nan manjawek, "La ilaha illallah." Beo ko manjawek. Takancang juo gas Honda dakek rumah buya tu. Ngong, takajuik beo ko. "La ilaha illallah." Sahinggo banyak lo baco la ilaha illallah dek beo ko daripado buya nan baajan tu lai. Ya toh? Kan kadang ado lo awak nan la ilaha illallah sadolah, nah. Tinggi na pandakian, la ilaha illallah. Barek na baban, la ilaha illallah. Jauah na bajalan, la ilaha illallah. Bahkan ado lo lagu gai, la ilallah. Jan disambuang lo. La ilallah sadolah aja. Ya tu, beo ko takah ko lo, ibu bapak. Pas ustad ko, buya ko magiah makan beo ko, malompek kuciang, tak, dicakiaknyo lie beo ko, mati beo tu, ibu bapak, keok, keok, keok. Tacangang buya ko. Wakatu iduiknyo, la ilaha illallah je baco e taruih. Pi ka mati, batua keok nan dibaco buruang ko. Tamanuang lah buya ko. Kironyo baa, ibu bapak? Beo tu hanyo mambaco kalimat la ilaha illallah. Ndak setek alahnyo beo ko amuah pai mangaji doh. Apo isi kulimah la ilaha illallah ko? La ilaha illallah, alemunyo dalam. Dagang ka pulang itu tumpangan. Dunia akhirat itu pegangan. Kok lapeh dari situ kito lah karam. Bajalan ndak tantu akan tandoan. Sio-sio sajo kito bajalan. Kok ndak tantu diisi kulimah. Kok ka mati awak isuak ibu bapak. Banyak urang kalau ndak tantu isi kulimah ka mati adolah rumah nampak, jalan indak tahu. Yo sadiah awak tu. Rumah nampak, jalan ndak tahu. Ko paralunyo awak mangkaji kulimah ko. Kalau awak kaji gak saketek lai ndak baa. Lai talok jo lai. Ko ado kawannyo nan mangantuak, bacoan jo doa ko ka talingonyo, yo. Insya Allah jago tu. Bisiakan ka talingonyo doa ko, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Insya Allah jago yo tu. Dek a kau ko lu mati, den do lai, cek. Nah, kito kaji kulimah saketek, ibu bapak. La ilaha illallah. Seandainya diletakkan di gunung-gunung akan hancur. Seandainya diletakkan di laut, air laut akan kering. Saking besarnya kalimat tauhid ini. Kulimah ko ibu bapak tabagi ampek. La ilaha illa Allah. La kulimah syariat, ilaha kulimah tarikat, illa kulimah hakikat, Allah kulimah ma'rifat. Sebagaimano asa tubuah kito nan kasa ampek lo, api, aia, angin, tanah. Asa tubuah nan aluih ampek lo, wujud, alemu, nur, syuhud. Sahabat Nabi ampek lo yang tanamo, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Malaikat yang ternama ampek lo, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Adaik di Minangkabau ampek lo. Adaik istiadaik, adaik nan taradaik, adaik nan sabana adaik, adaik nan diadaikkan. Kato di Minangkabau ampek lo, kato mandaki, kato malereang, kato mandata, kato manurun. Kok sakik-sakik saketek, ibu bapak, ampek lo ko ubeknyo tu. Sikupai, sikarau, sitawa, sidingin. Ya nak, sitawa nan ampek namo tu. Ah, jadi ko bedo ko ndak tahu di nan ampek, ya nak. Ai si kulimah nan ampek tu ko. Af'al di Allah, tubuah nan kasa tibo di awak, jatuah di kulimah la. Asma di Allah, tubuah nan batin tibo di awak, jatuah di kulimah ilaha. Sifat di Allah, nyawa tibo di awak, jatuah di kulimah illa. Zat Allah, rahasio tibo di awak, jatuah di kulimah Allah. Sempurnalah kulimah la ilaha illallah. Mako dari itu, matilah kamu di akhir kulimah la ilaha. Di akhir kulimah tu andaknyo wafat, ibu bapak. Tu mangko guru-guru tu, beliau itu kalau bazikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ado nan diiyonyo, ado nan diindaknyo, ado nan ditasadiakannyo. Mamisahkan nyo tu. Karano dalam kulimah tu banyak isinyo. Dak cek geliang-geliang-geliang je guru-guru tu doh. Ado nan diiyonyo, ado nan diindaknyo. Manyisiahkan itu. Ma nan ka ditinggaan, ma nan ka dibawa pulang. Ya tu, awak nan manggeliang-geliang aja ya. Kadang ancak lo geliangnyo, ya nak. Tapi alhamdulillah lai manggeliang jo awak tu. Tingga tanyo isi geliang sajo ka buya aja lai. Ya nak, a nan diiyon tu, a nan diindakan tu, a nan ditasadiakan dalam mati tu. Ha, yo, sehinggo ndak tahu kito pulang kito dalam kulimah sabalum mati, mati awak tibo bapak. Mautu anfusakum qabla an tamutu. Matikan diri kamu sabalun aja tibo. Baa caro mamatikan diri sabalun mati? Buliah ditikam jo karih pusako, atau digantuang jo tali tigo eto, atau minum racun gak tigo boto, atau diantuak-antuakan ka oto puso. Takah tu mamatikan diri sabalun mati? Malainkan itu mati sesa. Pi baa caro ko mati sabalun mati? Tantu mangaji kito jo guru awak. Ya tu, nak tahu awak jo hakikat diri awak. Nak tahu awak jo hakikat alam iko pado sebenarnyo. Sehinggo dalam beribadah, Seolah-olah Allah mangatokan, "Carilah Aku, mancari Aku dengan Aku, Aku manyambah Aku. Jikalau engkau pengen mencari Aku, ilangkan keakuan dirimu. Seandai telah ilang keakuan dirimu, maka itulah Aku." Paham tu? Lain je lah. Usah dipikia-pikian bana. Ya tu. Ah, sehinggo putus di kito kulimah, ibu bapak. Putus pandang kito dengan alam iko. Sehinggo baa? Ilang alam, nyato di kito Allah Subhanahu. Ah, tu. Jadi, di sampiang awak rajin mambaco kulimah, ulang kaji awak kapado guru awak. Ulang kaji awak kapado guru-guru awak, supayo katiko ka mati awak, rumah nampak, jalan lai tantu. Jaleh rumah nan ka ditapati, jaleh janjang nan ka didaki, jaleh nagari nan ka diuni. Ya toh, mungkin itu yang dapek ambo sampaikan. Untuang-untuang bermanfaat bagi ambo dan ibu bapak andaknyo, amin. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak, di bulan Muharram ko disunahkan puaso di hari pertama sampai 10 Muharram. Tasu'a, Asyura. Kalau ndak talok sapuluahannyo, di hari Asyura, guys. Kalau ndak talok, sekurang-kurang puaso sahari. Ya tu, di bulan Muharram. Terlebih-lebih di hari pertama sampai hari ke-10. Karena itu banyak mempunyai manfaat-manfaat yang sangat banyak di hari itu tu. Dulu bubua Asyura, ado bubua Asyura. Ah, dulu bubua Asyura. Ado ibu-ibu mambuek bubua Asyura siko. Ah, tu. Katiko mambuek bubua Asyura tu, aduaknyo baco doa, ya. Supayo baa tu, ya? Supayo saiyo sakato awak samajelis, sapangajian, sanagari, sakampuang, sasurau, samusajik tu, supayo saiyo sakato nan mamakan bubua tu. Baco doa tu, nyo ado doa tu tak ka buya awak. Nyo dulu baco doa tu, salawat tu, doa mamutanyo. Berlawanan arah jarum jam puta bubua tu. Baco, "Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif." Ai yang maha halus, ai yang maha lembut. Jadi, ma nan anak-anak nan kareh-kareh, ya tu nan mada-mada, nan bangkang-bangkang, makan suruah makan bubua tu, lunak atinyo. Ma anak-anak nan mada-mada, ma ayah anak nan mada, ado lo ayah anak mada, kan? Ayo lunak ati tu, suruah makan bubua ko, makan bubua ko, ya. Hanyo patuah je ka awak sudah tu, lihat. Ayo tu, artinyo, Pak, saiyo sakato itu je, ya. Saiyo awak dan sakato. Mungkin itu yang dapat ambo sampaikan. Talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, lidah kiak indak batulang. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kalau gawa mintak ditimbang, kalau doso iyo ampun nan labiah. Atai-atai si bungo atai lah kambang bungo sitawa. Walaupun tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Merpati batalua ijau, tibo di lantai pacah balah. Luko ati bukan dek pisau, antah dek galatiak ujuang lidah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang untuak diamalkan. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek gadiangnyo. Manusia banyak tadorong dek hebat santiang kayo rancak sarato pandainyo. Kok tajadi nan bakian, ambo minta maaf kapado ibu bapak. Lai bamaafan jo ambo? Kok kurang pueh ibu bapak mandanga pangajian malam kini, di HP bisa aja ibu bapak danga tu kaji ambo. Ya tu, buka jo di HP tonyok-tonyok tu, mak-mak ko kan do HP tonyok-tonyok tu. Ha, buka so dalam YouTube tu atau di TikTok tu ado ambo sadolah tu. Cari so Tuanku Imam Malin Nan Basa. Ah, ya tu. Ah, kok takah ko modelnyo tu ambo tu. Ya nah, beko kok kurang pueh di sinan jo. Yalah, kito tutuik perbuatan kito dengan kulimah. Sia mati dalam kulimah, salamaik tubuah pulang ka tanah, salamaik nyawo baliak ka Allah, diakui Nabi masuak sarugo jannah. La ilaha illallah, kulimah tauhid ka payuang panji. Siapo nan sayang ka kulimah Allah, salamaik nyawo wakatu mati. La ilaha illallah, kulimah tauhid, panghulu zikir. Siapo nan banci ka kulimah Allah, akan patah lidahnyo wakatu mati. La ilaha illallah. Baco. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Alaiha nahya wa alaiha namutu wa biha nab'asu, insyaallah taala minal aminin. Di ateh kulimah kito iduik, di ateh kulimah kito mati, dalam kulimah kito akan batamu dengan Allah. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.